In questa puntata ricca di ospiti prenatalizia di Cantiamo Napoli c'è anche Alex Moschetto. Buonasera. Buonasera a voi ragazzi. Come va? Un po' freddo qua sotto. Sì, fa un po' freddino, dai, però poi la musica ci Riscalda riscalda e tutto, passa esatto, tutto. Sì. Alex, stasera cosa fai ascoltare al pubblico a casa? Allora, Periferia Nord dall'album Emisfero Destro, passiamo il video, prodotto da Memo Music di Alex Moschetto e Gianni Mezzo, testo e musica di Alex Moschetto. A chi la vogliamo dedicare? A tutte le persone che vivono nelle periferie, ma anche no, attenzione, e che si rispecchiano in questo brano, che diciamo che le prospettive future sono sempre quelle più belle e che nei bambini, come racconta la canzone, quelle sono il nostro futuro, diciamo. I bambini sono il nostro futuro, infatti, e noi speriamo in un futuro migliore. E infatti lo dice proprio il brano. Alex, ascoltami, facciamo gli auguri di buon Natale, buone feste a chi ci segue da casa, visto che è la puntata prenatalizia. Buon Natale, buone feste e che il nuovo anno vi porti tante belle cose. E insieme ad Alex e Romina non ci resta altro che dire: Cantiamo, Napoli. Napoli. Area urbana a nord di Napoli, ma a sud dell'Italia. Questa è la periferia. Guarda qua, sienta là, e che tu parla, se pazzei, mezza via e t'mpara a campà. Guarda qua, sienta là, e creature già parlano rossa, se pazzea, mezza via, e t'mpara a scansare tanta fossa. Non ci sta, a tu sta, chi si mette a giacca e cravatta, fuia là e sta più là, con quell'occhio troppo distratta. Caduti troppe volte ma ritorniamo su, anche tra le fiamme illesi non bruciamo. Questa è la periferia che stia a casa mia, tra sogni e speranze, qui c'è gente straordinaria che stia a gente mia, guerrieri silenziosi. Siamo do sud, ma stiamo a casa a nord. Se sta sempre c'è un coppe coccheruna. Periferia nord. Siamo tutti uguali sotto un cielo diverso, ma diamoci da fare perché niente è perso. Gioia e dolore sono la stessa dimensione, non c'è differenza tra servo e padrone. Guarda qua, guarda là, che sti strade buche e bellezza. Terra mia, faccia mia, sotto i colpi la cronaca nera. Nati innocenti e schiavi dei re, sotto un cielo nero di paura e indifferenza. Questa è la periferia che stia a casa mia, tra camorra e polizia. Qui c'è gente straordinaria che stia a gente mia, nonostante tutto. Dalla mia finestra vedo gente che non vive, ma sopravvive. Un palcoscenico di angeli e diavoli con spettatori invisibili. Io vivo qui e ne vado fiera, non sta di certo a voi giudicare. E adesso scusate, devo andare a studiare. Guarda qua, siete là, e caduti parla. Se pazzia, se via, se para a campà. Questa è la periferia che stia a casa mia. È casa mia e la difenderò. Qui c'è gente straordinaria che stia a gente mia. Noi siamo il futuro e ci crediamo.